Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! Малум тирвал, алай йисан 21 лагьай апрелдиз чи уьлкведа лап цӀийи суварикай сад тир, вичи пуд лагьай сеферда къейд ийизвай чкайрал вич вичи идара ийидай органрин работникрин пешекарвилин югъ я. Къе чна и передачада иштиракун патал Вини СтӀалрин юкьван школадин директор, Дагъустан Республикадин лайихлу муаллим, Россиядин почётный работник образованиядин Алиев Башир Сулеймановичаз теклифнава. Квез салам алейк, Башир муаллим. И сувар неинки са администрацийри кӀвалахзавай чкайрал алай работникрин, им гьакӀа, заз чиз, и чкайрал кӀвалахзавай муаллимрин, маса къуллугъчийрин, гьа духтуррин, яни ни къуллугъзаватӀа халкьдиз, гьабурун пешекарвилин сувар я. Ваз, вуна и рекьерай къуллугъна авунва, квехъ еке тежрибани ава муниципальный поселенийрин кьилвал тешкилдайлани, гуьгъуьнлай кӀвалахна авунва, къенин юкъуз школада тарсни гузва. Заз куьне санлай и суварикай, и кӀвалахдикай куьрелди лагьана кӀанзава. ГьикӀ куьне тешкилайди я Вини СтӀалрин хуьруьн поселение, администрация? 1989-10 лагьай йисара Вини СтӀалрин жемят Кьулан СтӀалрин совхоздикай хкечӀна, ахпа кьилди сельский совет арадал гъун патал гьахьтин тӀалабунар ийиз экъечӀна. Гьабуру гьа вахтундин къене заз, залди, гьа жемятди тапшурмишна, гьам арадал гъунин патахъай, зегьмет чӀугунин патахъай. Гьа вахтунда са хейлин гьабуру чкадал, халкьди собранийрал гьахьтин тӀалабунар авуна, райондин, гьа вахтунда амазмай тир райком партия ва районный совет народных депутатов, халкьдин депутатрин. Советрин уьлквемай тир, ма? Амазмай тир. Гьа вахтунда тӀалабна, гьа чарар, затӀар гьазурна, гьабур гваз Махачкъалада чи гьа вахтундин депутат тир, исятда заместитель председателя правительства, сад лагьай заместитель, я? Сад лагьай заместитель, Карибов Анатолий Шамсудиновича, гьадани куьмек гана. Чаз 16 лагьай январдиз 1991 лагьай йисан сад лагьай сессия хьана, депутатар хкяна, сад лагьай сессиядал 91 лагьай йисан закай председатель хкяна сельсоветдин. Гьадалай гуьгъуьниз адан кӀвалахда са 5-10 йисан къене за кӀвалахна. Гьа вахтундин къене гьихьтин абур авай лагьана хьайитӀа, депутатар, 20-25 кас депутатар авай, гьабур кьилди куьчейрихъ гилигнавай тир гьар са кас. Гьа депутатри сессийрал, сельсоветдин сессийрал гузвай тир отчётар, хуьруьн къене гьихьтин вопросар аваз хьайитӀани, гьа вопросар вири чкайрал гьа хуьруьн советда гьялзавай тир. Гьар августдин вацра школа гьикӀ гьазур хьанватӀа, гьа вопросдиз килигдай. Хуьруьн къене гатфарин кӀвалахар совхозда гьикӀ физватӀа, совхоздин директорди отчёт гудай. Медицинадин патай, духтуррин патай гьихьтинбур аватӀа, гьа отчётар гудай ва михьивилер авун патал депутатар, духтурарни галаз хуьре къекъведай, къанавар, къубуяр, гьахьтинбур михь авун паталди халкь желб ийидай, гьахьтин вири исятда авай, абуруни, гила лугьузвай администрация лугьузва, гьабуруни гьа вазифаяр гьа къайдайра тухузва. Ну, исятда гила депутатрин кьадарар тӀимил хьанва, хкяна лагьайтӀа председатель хкязавай тир депутатри гьа вахтунда по представлению районный совет народных депутатрин теклифдалди. Гьахьтин вопросар авазвай тир, гьа вахтунда гьялзавай тир. Ну, везифаяр гьа чӀавузни сад я, гилани сад я. Ну, кӀвалахдин къайдаяр куьне гьикӀ гекъиг жеди? КӀвалахдин къайдаяр лагьайтӀа, гьа вахтундин къене Гьар жуьреда кӀвалахдин авазва. Яни нетижа хъсан гузвани гьа чӀавуз? Нетижаяр гьа вахтунди къене хъсанвал гьихьтинди я лагьай вахтунда, адахъ галаз, халкьдихъ галаз алакъа самбар тир. Депутатар кьилди-кьилди куьчейра авазва, исятда депутатрин кьадар тӀимил хьанва. Депутатар постоянно отчёт гузвай тир гьа вичин хкянавай территорияда, гьа кьилди авай куьчеда, ну, избирательный участок лугьузвай гьа вахтунда. Гьадаз килигна, гьа вахтунда гузвай отчёт, гьа отчёт ахпа тестикьардай тир сессияра, депутатди кӀвалахдиз килигна, гьабурун игьтияжар, халкьдин игьтияжар гьихьтинбур аваз хьайитӀа, гьабуруз килигна, гьабур чна акъудзавай жедай вопросар чкадал гьялзавай, тушиз хьайитӀа, гьам вилик квай чӀехи идарайрин вилик эцигна, гьа вопросар гьялун патал эцигзавай девирда гьа гьакӀ тир. Башир Сулейманович, исятда, гьелбетда, хуьрер чӀехи хьанва, бязи кьвед-пуд хуьр акатна са совет, са администрация, сельский поселение тешкилна. Авазва хьи бязи хуьрер чеб кьилди сельский поселенияр ийиз кӀанзава. И карда гьихьтин къайдаяр ава? Вуч авун лазим къведа гьа хуьруьн жемятди? Гьа жемятди сад лагьайди вири жемятдин гьахьтин общий решение хьана кӀанда. Гьа кӀанзавай гьахьтин жемят яз хьана хьайитӀа, гьа чӀехи халкь, самбар халкь авай жемят яз хьайитӀа. Гьа решениедин бинедаллаз исятда гьам представить авуна районный муниципальный органдиз, гьадан къарарарни авуна, представить авуна кӀанда республикади ва республикади, президентди, гилан девирда президентди, а вахтунда за арадал гъайи вахтунда президентар авачир, Верховный Советди, Верховный Совет авазва, гьа гьада къарар акъудзавай тир гьа кьилди арадал гъун патахъай. Вичин карта арадал хьана кӀанда, гьа территориядин, гьадахъ галикзавай чилер, гьадан гьикьван халкь аватӀа, вири гьихьтин, вири герек тир шейэр галаз хьайи вахтунди къене, документация полный галай вахтунди къене, гьабур тухвана республикади кьилиз акъудда. Гьа кӀвалахда заз самбар куьмекар гайиди, мисал, гьа чарар дуьз къайдада гьазурун патал. Чи районэгьли вуч Курхуьрелай тир Шакира, гьана правительствода кӀвалахзаваз, гьа касди чаз документар, картаяр арадал гъун патал самбар куьмек гана, гьадан куьмекдалди гьабур гваз председатель правительства Магомедов Мегьамедалидин кьилив тухвана, гьада разивал гана, ахпа указ акъудайди. Къенин юкъуз, Башир муаллим, дугъриданни, гьа и куьне лугьузвай мулкар, халкьдин кьадар, маса ихьтин къуватар хьун лазим, вучиз лагьайтӀа къе хуьруьн поселенийрин администрацияр чпин ихтиярда ава, пул, счёт, бюджет ахъайзава чпиз кьилди. Яни чпи гьикӀ гьялатӀа, районди вичин кьил хуьзватӀа, гьа гьакӀ хуьруьгайни вичин кьил хуьз хьана кӀанзава. Гьелбетда, гьа гьакӀ хьун лазим я. Жавабдарвални артух я. Ахпа ихьтин кӀвалахни са хейлин арадал гъуникай самбар хийир гьа чкадин халкьдизни ава. Са справка кӀан хьайи вахтунди къене яргъалай хуьрериз физвай вахтар ава. Мисал яз, иналай чи КӀахцугъар къене 14 километр ава, Къазмаяр, иналай Новый посёлок, зурба чӀехи поселенияр я. Ну, кьилди-кьилди гьахьтин муниципальный образованияр арадал хьанатӀа, гьелбетда, самбар халкьдиз регьятвал тир. Ма гила суварин вилик квай йикъар я, квез вуч лугьуз кӀанзава и къуллугъ зегьмет чӀугвазвай, халкь патал зегьмет чӀугвазвай и инсанриз? Заз лугьуз кӀанзава, гьа, действительно, гьа и исятда и суварин муниципальный работникриз, гьабур генани халкьдихъ агатун, халкьдин игьтияжар чирна, гьабурухъ галаз хуьруьн депутатар, хуьрера кӀвалахзавай муаллимар, духтурар, гьабур галаз, вири галаз, совет старейшинаяр галаз, общественный органарни галаз, хуьруьн къене гьялзавай вопросриз, гьар вацра тахьайтӀа, кварталда са сеферда хьайитӀани халкьдихъ галаз таниш жен, халкьдихъ агатун, гьабурун игьтияжриз жаваб гана, гьабурун игьтияжариз къимет гана, гьабуру эцигай вопросар гьялиз хьайитӀа, гьабурун чпин авторитет, гьабур кӀвалахдин нетижаяр артух жеда. Чухсагъул квез, Башир муаллим, квезни мубаракрай алукьзавай сувар. Гьелбетда, им ихьтин зурба суварикай сад я гила мукьварал арадал атанвай. Гьуьрметлу тамашачияр, вичи вич идарайда, идарайрин работникрин, пешекарвилин суварин вилик чахъ галаз къе студияда гуьруьшмиш хьайиди Вини СтӀалрин юкьван школадин директор Алиев Башир Сулейманович. Квез чухсагъул. Чан сагъ хьуй, чухсагъул квез.